mas nyob zoo os, kuv yog ib tug ntseeg nyob ntawm peb zej zos. Tig lub sim no nqaij os, kuv los muab thawj tim thawj lus pab coj peb sawv daws tau kawm ua ke os. Nyob rau Chiv Keeb thoob 3 nqe 6 mus txog nqe 7 thiab. Nws thiaj tias, นึ่งดินน้ำ เขียนว่า ต้นไม้น้ำ จี หม้อสอง หม้อสาม เป็นอาหารและกินมา นาดู และต้นไม้ต้นนั้นเป็นที่วันปรารถนา เก็บเพื่อให้แก่ปัญญา หญิงยิ่งแก่ผลไม้มันเคี้ยวกินเข้าไป แล้วสอนให้กินมีของน้ำด้วย และเขาได้กิน เขาได้กินตาของเขาทั้งสองก็สว่างขึ้น เขาจึงรู้ว่าเขาเป็นเปลือย และเขาทำใบมะเดื่อมาเป็นเครื่องคลุมปี อนายุวรรค 2 ส่วนหลังของไว้ Nws thiaj tau hais tias, thaum uas tus poj niam tau pom tsob txiv ntawd zoo nkauj thiab zoo nkaus li ntxim qab kawg, nws thiaj tau de tsob txiv ntawd coj los noj. Nws txawm faib mus rau nws tus txij nkawm nkawd noj tas, nqa mus rau hauv nws lawm. Ces thaum nws nkawd ob leeg kuj tau noj tsob txiv ntawd tag, nkawd lub qhov muag kuj pom kev li, kuj pom kev tuaj, tiam sis nkawd paub hais tias nkawd liab qab lawm, thiab nkawd ob leeg thiaj tseem mus de nplooj cev coj los xaws ua khaub ncaws hnav npog nkawd lub cev, qhov ntawm nkawd. Yog li no, thaum uas nkawd noj lub txiv ntawd tas lawm, nkawd kuj liab qab lawm, nkawd kuj tsis muaj Vajtswv lub hwj chim lawm, ces nkawd pom hais tias nkawd liab qab. Qhov dab Ntxwg Nyoog dag hais tias kom nkawd noj tas ces nkawd qhov muag pom kev, ces yog qhov uas dab Ntxwg Nyoog uas qhov ob niag pom ob niag liab qab xwb, tsis yog pom qhov kev uas yuav kaj siab yuav pom txoj kev liab qab xwb. Uas peb nyob rau ntiaj teb no peb hnav khaub ncaws los peb kuj hnav cov nplooj cev, vim thaum Nkauj Iab nrog Oo nkawd noj lub txiv txhaum tas es nkawd mus de nplooj cev los hnav lawm xwb. Peb tsis yog hnav cov khaub ncaws uas Vajtswv muab lawm, tiam sis peb hnav cov khaub ncaws uas yog nplooj cev coj los xaws lawm. Yog li no, peb kuj pom tau hais tias peb liab qab lawm, tiam sis peb tsis paub hais tias peb liab qab los. Yog li no, peb twb poob rau dab Ntxwg Nyoog txoj kev ntse dag. Tam sim no peb txhua tus nyob ntiaj teb no poob txoj kev ploj kev tuag thiab txoj kev liab qab lawm. Peb pom tau hais tias yog Vajtswv tsim tau, Vajtswv pum lub hwj chim rau peb, nws tsis liab qab thaum dab Ntxwg Nyoog dag noj txiv tas lawm los yuav pom lawv liab qab lawm. Peb yug los hauv lub ntiaj teb no, peb yug los hauv lub plab los peb yeej liab qab los xwb. Yog li ntawd peb tsis tau yog muaj kev sawv muaj kev hwj chim ntawm Vajtswv uas peb tseem hnav cov nplooj cev lawm xwb. Yog li no qhia rau sawv daws paub hais tias peb ces tsuas yog hnav cov nplooj cev lawm xwb, uas thaum ub dab Ntxwg Nyoog twb tau dag Nkauj Iab nrog Oo nkawd tau hnav cov cev ntawd lawm xwb, ces twb tau poob rau dab xib teg. Peb kuj tsis yog hnav Vajtswv cov khaub ncaws Vajtswv pub rau peb hnav lawm, peb kuj hnav dab cov lawm xwb no na yom. Mas txoj lus no kuj yog ib txoj uas zoo kawg nkaus li na yom, mas peb kuj los sib ntsib li no xwb, Vajtswv foom koob hmoov rau sawv daws na yom. Nyob zoo, kuv yog ib tug ntseeg, kuv zov cov hnub xya uas yog phooj ywg sawv daws ua tiv luj ua si noj nqaij os. Thaum sawv ntxov no kuv kuj los muab Vajtswv txoj lus pab rau peb sawv daws tau kawm ua ke na. Los rau phau ntawv Mathais tshooj 24 nqe 23 24, nws tau hais tias, ในเวลานั้น ท่านผู้ใดทราบอก ขอท่านว่า ลูกา ถ้าที่พันเทศเอ่ย พระที่อยู่ที่นี่ หรือที่บอก อย่าได้เชื่อเลย ไม่ว่าจะมีคนที่คดเท็จ และพยากรณ์เท็จเกิดขึ้นหลายคน และจะไปทำมหัศจรรย์ และการอัศจรรย์ ถ้าเป็นไปได้ อยากจะหลอกลวงคนที่ทรงเลือก สำหรับว่าหลงให้หลง Yog li no, yus muab txhais yus Hmoob os, yus muab txhais 21, 23 no tau hais tias rau sij hawm ntawd muaj neeg yuav tuaj qhia rau nej hais tias, saib nawb, tus Tswv tiam sis nws nyob rau tid los sis nyob rau tod, kom tsis txhob mus ntseeg li. No rau nej cov yog cov ciam xeeb cuav los cov sib hwb cuav yuav tsim tuaj coob coob leej, yuav hais ua kev txuj ci tseem ceeb, yam loj kawg thiab ua kev phim hwj. Rau qhov ua kom lawv tau yuav ntxias dag. Twb yog cov tau xaiv tseg lawm los kuj yuav qaug. Yog li ntawd mas lub sij hawm no twb txog lub sij hawm uas cov xib fwb cuav los yog hais tias cov twb qhia hais tias, ub, Tswv Yexus twb los rau tod lawm, los rau tid lawm, Tswv Yexus twb los nyob teb chaws no nyob teb chaws tod, peb tsis txhob rawm ntseeg. Vim tias lub sij hawm no twb muaj cov tsis xeeb cuav lawm, thiab cov tub sij cuav kuj tawm tuaj coob coob, kuj yuav hais ua kev phem hwj thiab kev txuj ci yam loj thiab ua kev tseem ceeb, ua rau kom cov hais tias twb tau xaiv tseg lawm los haj tseem yuav qaug thiab no na yom. Mas yog li no peb yuav tsum ceev faj txog yam uas yuav muaj cov xib fwb cuav no uas coob coob tuaj sib sawv daws. Muaj cov xib fwb cuav uas coob kawg nkaus li lawm, kom peb tsis txhob ntseeg li os. Mas kuv kuj muab nqe Vajluskub li no, nws kuj yog nqe uas zoo kawg nkaus li. Thiaj hais tias thaum uas lub ntuj kawg lawm ces lawv yuav muaj cov xib fwb cuav, cov cawm seej cuav, nws yuav los dag rau yus hais tias Yexus twb los nyob qhov no thiab qhov no lawm, mas kom peb tsis txhob ntseeg os. Mas peb kuj los sib ntsib li no xwb os. Nyob zoo, kuv yog ib tug ntseeg uas yog rau hnub xya uas yog pej ntshai xev tiv luj tsis noj nqaij os. Kuv yuav los muab Vajtswv txoj lus pab rau peb sawv daws tau kawm ua ke os. Nyob rau Mathais tshooj 24 nqe 33, 47 ntawd hais tias, เขาได้บอกคนเจียมพลาแล้วว่า เจ้าตั้งไว้ เผื่อว่าไว้ให้มารดา กูเข้า กูของ ของทุกวัน แต่ท่านผู้เดินทางใช้เชื่อน้ำจำเอมใจว่าในของข้า ของนาชนะช้ำและเจ้าโต เจ้าตาตงบวย ปีเพื่อผู้ลำใช้และคนลืม คนตำพวกชีเงา คิดเงา Yog li no nws tau hais tias, nws qhia qhov tseeb rau nej sawv daws paub hais tias kuv nais tus nom yuav teeb tsa lawv cov teeb tsuag txhua yam thiab khoom lawv. Ntawm nej sawv daws qhia txhua yam uas tus tub txib tub qhe qhia ntawd nws yuav txhaj tag hauv thiab lub npe thiab tus thaib ntawm kuv lawm. Yog li ntawd nws thiaj li tau npaj lwm tus ua tej yam phuaj rau ua lwm tus tub txib tub qhe txoj kev noj thiab txoj kev qaug. Yog li ntawd tam sim no cov uas Vajtswv twb qhia tseeb lawm hais tias kom txib cov xib fwb cov thawj coj los mus theeb tshua los mus thiab Vajtswv txoj lus txog hnub ntuj kawg Vajtswv thiaj yuav pub. Yog Vajtswv twb qhia rau nej sawv daws uas yog txoj kev noj kev haus, kev noj kev haus kev xav, ua li no yog lawm, ua li no yog lawm, yuav nrhiav nyiaj nrhiav txiaj ntawm mus noj mus haus, haus dej haus cawv los yim xeev npog, qhov no yog txoj kev qaug, txoj kev qaug dej qaug cawv. Tiam sis tsis paub tseeb tias Vajtswv yuav rov qab los, tsis paub tias yuav faib zaub faib mov, tsis paub tias Vajtswv twb yuav los thaum twg. Tseem mus ua txoj kev noj kev haus, cov xib fwb cov thawj coj tej ua loj ua hlob tej no yuav mus ua tej kev noj kev haus, ua kev lag kev luam, ua nyiaj ua txiaj tej ntawd, qaug dej qaug cawv tej ntawd. Yus tsis xav tau lub siab hais tias thaum twg Vajtswv yuav los teeb tsa, ob peb hnub Vajtswv mam los, yuav hais tej lus rau leej txiv pej xeem sawv daws uas yog txoj kev ntsia daj, uas luag tej tsis paub txog hais tias. Mas peb kuj los sib ntsib no xwb, peb mam sib ntsib dua. Nyob zoo, kuv rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv. Na kuv kuj los ntsib nej thaum sawv ntxov no, kuv yog poj ntseeg Xavedes, poj ntseeg Pas Tiv Luj Txiv Neej Nqaij uas tseem tshuav nyob ntawm phau ntawv Tshwm Sim tshooj 12 nqe 17 os. Mas kuv kuj los muab Vajtswv txoj lus pub rau peb sawv daws tau kawm ua ke na yom. Rau phau ntawv Mathais thiab tshooj 24 txog 36, txog 48. Nws tau hais tias, แต่วันนั้น บุตรนั้นไม่มีใครรู้ คือมารดาทูตสวรรค์ก็ไม่รู้ รู้แต่พระบิดาของเรา เอาเด็ก และสมัยของโนอาห์เป็นอย่างไร เหมือนดังเสด็จมา ก็จะอย่างนั้นด้วย เพราะว่าเมื่อก่อน เมื่อน้ำท่วมโลก นั้นทุกคนทั้งหลายได้กินได้ดื่มกัน ทำการสวน สำเร็จโยก และเป็นสามีภรรยา จนถึงวันที่โนอาห์เข้าในเรือ Yog li no Vajtswv tau hais tias, nyob rau hnub ntawd, lub sij hawm lub moos ntawd, lub sij hawm xuab moos ntawd tsis muaj leej twg yuav paub txog ntawm txhua tus tub txib qaum ntuj txhua yam, txhua tus tub txib qaum ntuj saum ntuj ceeb tsheej, lawv kuj tsis muaj leej twg paub hais tias leej twg xaub, los ntawm Vajtswv ib leeg xwb. Lub siab xab maim Nau-as ntawm Nau-as zoo li cas? Lub sij hawm thaum Neeg Leej Tub nqes los kuj yuav zoo ib yam li ntawd thiab. Vim tias thaum ua ntej hnub dej yuav nyab ntiaj teb, neeg sawv daws kuj tau noj thiab haus thiab ua kev tshoob kos los sis ua xim ua kom muaj muaj poj niam txiv neej sib cig ua niam txiv. Txog rau hnub uas Nus As qaug zog rau hauv nkoj. Yog li no, niaj hnub nim no twb txog lub caij lub kawg thiab yuav xaus lawm los tsis muaj leej twg yuav paub li. Tsuas yog hais tias Vajtswv ib leeg thiaj li paub txog lub caij ntuj, caij ntuj kawg yuav los no. Yog li ntawd, lub sij hawm no twb txog sij hawm uas yuav txog tiam thaum uas Nus As lawm, tiam thaum Nus As zoo li cas, tiam thaum ntuj kawg li ntawd, peb tib neeg kuj yuav mus ua txoj kev noj kev haus, sib hu tej kev ua txoog ua kos, sib ris ua txij ua nkawm ua noj ua haus los zem xov npog. Thaum ntawd yuav tiv txog lub caij uas Vajtswv yuav los ntawm peb tsis pom tias tej tib neeg mas yuav ua tshuaj ua tshoob ua kos noj tib ntws, noj nqaij haus cawv noj ncig xwb, tsis los txhawb txog lub caij nyoog ntawm peb li. Peb tau pom tau tias muaj tej kev tshwm tsheej ntau txhua yam txhua yam, ntws dej ntws ua ntshav tej li tej tshwm tsheej uas peb tau pom los los tsis ntshai li puas yog? Uas tus Tswv Yexus nkawd rov los mam li paub los. Tiam Nus As, nej twb nyob ntiaj teb lawm, yog li no ces lig dhau lawm nawb. Mas peb kuj sib ntsib li no xwb, lwm zaus peb mam sib ntsib dua.